Di luar Asy'ariyah atau Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi, beurangkapeue nan jeuet, nyan kon tarék Ahlussunnah wal Jamaah. Tauhid salasah, asma wa sifat, uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat, nyan atra Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah kon tauhid Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Itanyoe ata jameun mantong, bék ata barô sabe. Teuh ata jameun ata geukeubah lé gurée-gurée tanyoe nyang jameun. Meunyoe sinoe soe miseue Teungku Chik Pasi, Teungku Chik Ili Beue, nyan keuh iktikeuet 50, adakala iktikeuet 70. Nyan tauhid jalur jih Ahlussunnah wal Jamaah nyang geuprakarsai oleh Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi dari ayat Quran dan hadis. Bék na ureuëng jak tanyong, Abu Hasan Asy'ari nyan kon dudoe awai sahabat, awai Rasulullah, berarti sahabat ngon Rasulullah kon Ahlussunnah wal Jamaah. Jih gohlom geupeugét. Lagée kaidah usul. Usul nyan Imam Syafi'i nyang suet dari Al-Quran. Ata nyan kana lam Al-Quran hana soe suet, hana soe peugét dalam bentuk ilmu nyang laén. Syafi'i nyang suet. Berarti Nabi Muhammad hana usul. Para sahabat hana kaidah usul. Nah, contoh bahasa. Nyoe bahasa geutanyoe na ureuëng peugét grammar bahasa Aceh? Hana. Tetapi grammar nyan na, saboh barang rhot, ubeuet, meukeureuthek. Rayeuk lom meuleumom. Rayeuk that lom barang rhot meuleuom. Na beda, tetapi hana ureuëng tuléh lom. Hanjeuet tapeunafi bahasa Aceh hana sastra, hana, tidak bisa diterima. Lagée nyan keuh undang-undang huköm. Lam Quran mandum, lam hadis mandum sumber, soe nyang jeuet suet para mujtahid. Teumasok kaidah Ahlussunnah wal Jamaah dalam bidang akidah geusuet lé Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Nyan mantong, supaya geutanyoe bék kaso dalam masyarakat, peue beurangkapeue gisa bak punca keudeh. Keuneubah indatu geutanyoe. Teuh Syiah Kuala meunyoe jameun, adat bak po teumeuruhom, huköm bak Syiah Kuala. Bék taikot ata-ata barô, ata dipuwoe lé ureuëng dudoe. Karena nyan ka meujampu keu lé murni dari di ateueh akidah nyang sebenarnya.